Паян Шупашкарти Мускав район сучӗ ачасене мӑшкӑлланӑ арҫынпа хӗрарӑм тӗлӗшӗпе приговор вуланӑ. 39 ҫулти арҫынна 18 ҫуллӑха ҫирӗп режимлӑ колоние ӑсатма йышӑннӑ. Хӗрарӑм 12 ҫул ҫурӑ колонире юсанӗ. Ҫӗрпӳ хулинче пурӑнакан арҫын 10 ҫулсенчи 4 тата 12 ҫулсенчи 2 хӗрачана мӑшкӑлланӑ. Икӗ тӗслӗхре унпа пӗрле судпа айӑпланнӑ хӗрарӑм та пулнӑ. Хӑш-пӗр чухне вӑл пулса иртнине видеопа ӳкерсе интернет урлӑ сарнӑ. Хӑш-пӗр ачана ҫакӑншӑн 500 тенкӗ укҫа тӳленӗ. Преступленисем арҫыннӑн Ҫӗрпӳри хваттерӗнче тата Ҫӗрпӳ районӗнчи ҫуртӗнче, мӑшӑрӗн Шупашкарти хваттерӗнче, автомобильте Атӑл хӗрринче саунӑра пулнӑ. Унсӑрӑн пуҫне икӗ ҫул каялла арҫын интернетра хӗрача ятӗнчен Ҫӗнӗ Шупашкарти 11 ҫулти хӗрачасемпе ҫыру ҫӳретнӗ. Вӗсене улталаса тата хӑратса видеокамера умӗнче салтӑнма хӗтӗртнӗ, ҫакна скайппа ӳкерсе илнӗ. Арҫынна полици икӗ хӗрача амӑш килнипе тытса чарма май килнӗ. Вӗсем хӑйсен хӗрӗсен телефонӗсенче шиклентерекен ҫырусем асӑрханӑ. Малтанах ӑна кам ҫырнине хӑйсем тӗллӗн пӗлме хӑтланнӑ. Анчах арҫын ҫакна туйсанах хӑш-пӗр видеофайла хуратнӑ, хӑй ют ҫын паспорчӗпе Мускава тухса кайнӑ. Анчах йӗрке хуралҫисем ун йӗрӗ ҫине ӳкнӗ. Хӑш-пӗр преступление арҫын арӑмӗн Шупашкарти хваттерӗнче тунӑ. Мӑшӑрӗ ҫак вӑхӑтра командировкӑра пулнӑ. Упӑшкине мӗншӗн айӑпланине пӗлсенех унпа уйрӑлнӑ. Арҫын халиччен судпа айӑпланнӑ. Наркотик сарнӑшӑн ӑна 10 ҫул ҫурӑлӑха ирӗкрен хӑтарнӑ пулнӑ. Вӑл 2010-мӗш ҫулта ирӗке тухнӑ. Вӗсене ҫул ҫитмен ачасене мӑшкӑланӑшӑн, арҫынна ачасене явӑҫтарса порнографи материал ӳкернӗшӗн тата упранӑшӑн айӑплаҫҫӗ. Суд тӗпчевӗ следстви палӑртнӑ мӗн пур тӗслӗхе ҫирӗплетнӗ. 39 ҫулхи арҫынна 18 ҫуллӑха ҫирӗп режимлӑ колоние ӑсатма йышӑннӑ. Вӗсенчен пилӗк ҫулне вӑл тӗрмере ирттерӗ. 25 ҫулти хӗрарӑм 12 ҫул ҫурӑ колонире юсанӗ. Унсӑр пуҫне пӗрин шар курнине пӗр миллион та 200 пин тенкӗ, теприне 100 пин тенкӗ тӳлемелле. Арҫын психиатр патӗнче сипленмелле. Приговор хальлӗхе вӑя кӗмен.